أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Ŋa Mansa Baa Mansa Kallankiyo tentu, ŋa a jayi, a ye n balundi fo n futata ɲiŋ ɲoŋ waatoo la, a maŋ faa, a maŋ feŋo ferendiŋ n na. Tenturoo niŋ jayiroo koolaa, n be junube kafaroo niŋ tankoo daani la a bulu, moolu ye mennu ye a loŋ ko bii ɲoŋ luŋo, i maŋ a maabee noo waatoo la siyo kamma la fo a si niisoo junube kafaroo la. Kulloo junube, bankee junube, ŋa meŋ loŋ junube to, m maŋ a loŋ ŋa a baara n na joŋyaa kamma. Fo a si a kafari n ye, a si a ke n ye baraaji dafaariŋo ti. A si laajaŋ sooneyandi, a ye kiisi neemoo dii i la, mennu be neemoo kono, a ye neemoo jiidi i ye, mennu be neemoo taloo kono, a si i bondi jee, a ye i dundi a la arijanoo kono. N baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali kontoŋ ali too kendoo niŋ ali kontoŋ senoo la, kabiriŋ Koyina fo Kartong, baakara fuloo bee la. Dindiŋ keebaa, musu kafurinkee, mennu be bankoo kaŋ, aniŋ mennu be bankoo ye banta la, ali niŋ ali baadimmaa Lamin Sadam Sanyang, AKA Badiŋ Mansa, m be a fo la ali bee mu moo ye Juma Mubarak. Yoo, n naata le kaŋ fanaŋ koteke ko n nana ka kankulaaroolu meŋ ke, aniŋ moo koteŋolu be kankulaaroolu kaŋ taariŋ taariŋ, ko n lafita saama sibitoo niŋ Ala ye niyo siyaama, inshallah, puru ka funti ka taa Belgium, Brussels, ka taa demonstration la jee, peaceful demonstration, puru marali kuluŋo meŋ be bankoo kaŋ a si daŋ noo ɲaameŋ. Puru m maŋ lafi dictator yaa meŋ ŋa a ke le, sanji 22 niŋ kari 7, m maŋ lafi a ye muru naŋ, m maŋ lafi, say no to impunity, no to police brutality, no to injustice. Aniŋ fanaŋ, n lafita fanaŋ n na draft constitution o ɲiŋ, i ye a murundi naŋ, 2020 taa ɲiŋ, i ye a murundi naŋ. Anduŋ fanaŋ no to third term. N lafita puru ka taa ɲiŋ ne le ke. Niŋ i ye a je m bi taa European Parliament, bayiri Europe keta EU, European Union keta bunnaalu ti, wo fannaalu ti, mennu ye a loŋ ko i ka Gambia maakoyi baake naafuloo la, meŋ ye a loŋ ko a ka siyaa. Bari i ka naafuloo meŋ maakoyiroo ke, i ka a ke daliiloo meŋ kaŋ, wo daliiloo mansakundaa buka naa ke a ɲaama, i ka wo naafuloo puntuŋ pantaŋ, ka a pisiri pasara, ka a tiɲaa ɲoo teema. So wo kamma la puru ka a yitandi i la fanaŋ, i be naafuloo meŋ ke kaŋ teŋ, kii naŋ, i ka a kii meŋ na, a buka ke a ɲaama. Aniŋ ka a yitandi i la ko meŋ ko mansakundaa kuruŋo, niŋ i la minista kuruŋo, i ye i la dookuu laaɲantayaa kamma la, wo le ye a tinna, booroo bota naŋ India meŋ ye a loŋ ko a ye dindiŋolu faa meŋ si fo dindiŋ 100 wambaŋ meŋ si siyaa wo ti. Ŋa a je le wo le ye a tinna maternal death be siyaariŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ niŋ a ɲoŋolu niŋ a ɲoŋolu mennu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ, Gambia fele la, n na smiling coast is already turned to, how to call it, international drug transit. So m be ɲiŋ ne le kacaa la jee, m bi taa wo le la. Bari yaamaroo meŋ m be a dii la Gambia diŋo bee la, because ɲiŋ maŋ ke politique party kuu ti de. Moo wo moo mu concern Gambia ti, Gambia la kuwo ye i suula, m be ali bee kumandi la ɲiŋ joint o. And m be dandalaaroo meŋ dii la moo bee la, moo wo moo bi naa ɲiŋ joint o, niŋ a ye a tara UDP nkoo le mu i ti, m maŋ lafi moo ye UDP la dendikoo duŋ, m maŋ lafi moo ye UDP la naafoo duŋ, m maŋ lafi moo ye i la bulutokol, m maŋ lafi feŋ wo feŋ, anything that associate with UDP, m maŋ lafi a ye naa jee, kaatu a maŋ ke UDP beŋ ti. Ɲiŋ maŋ ke UDP kuu ti, a maŋ ke UDP la demonstration ti, ɲiŋ mu Gambia diŋolu la demonstration le ti. Woto moo wo moo doŋ i ye a loŋ ko UDP diŋo le mu i ti, i bi naa ɲiŋ joint o, m be ali dandala la, moo kana UDP feŋo samba naŋ jee. Hani a naafoo, n ko hani a konoŋo moo naa kana, niŋ meŋ ye a naati naŋ jee, m be i malundi la keme baato la. Because ɲiŋ maŋ ke UDP kuu ti. M be fintoo meŋ na, m buka funti puru ka taa UDP kaŋ. Niŋ UDP ko niŋ m be kanindiroo ke la kayitoo la, permit la waati wo waati, n ka a yitandi le ko meŋ ntolu mu political fenkoo, n ka politikoo la kuwo, n ka funti wo le kaŋ. Bari ɲiŋ, biriŋ m be kanindiroo ke la, m maŋ politikoo daa bula jee, m maŋ any political party daa bula jee, ŋa ɲiŋ ne ke ko meŋ ntolu concern Gambianolu, Gambianolu mennu ye a loŋ ko Gambia la kuwo ye i suula. Woto once again, moo wo moo bi naa jee niŋ UDP diŋo le mu i ti, UDP la mandaroo hani a kiliŋ, i kana a naati naŋ jee, because m maŋ taa UDP beŋ na. Ali niŋ ali baadimmaa Lamin Sadam Sanyang, AKA Badiŋ Mansa, m be a fo la ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.